Ju ju bekkunore Chakma Chronicle-o tobettun. Gelode 4 March 2025 Ingrejir ZPM General Headquarter Aizawl-ottun ekkan suspension order nigila jeye. Se suspension order-anot pajjon ZPM members-unore unfairly tarare party-ttun nigile don. Se party-ttun nigila poredi 8 March 2025 Ingrejit 12tai Shanti Jibon Chakma gorot ekkan press conference daga oye. Se conference-anot suspension peyonde leader-une pajjon, siune tara tara statement don. Number 1 olode Shanti Jibon Chakma, second Subranta Chakma, third Biju Ram Tonchangya, ser Jupiter Chakma, aro five Subhagya Chakma. Ju ju, patturu turu, Chakma Chronicle channel ar doj bap bei ma bon, idukkun nahi ei channel-o sadon. Te mui ei amar je pajjonore ZPM party-tun suspension gocchon, iyeno bepare mui badi guri ekkan message didung sange olode, hi hoi, amare je hi hoi anti party gurinei tara suspend gocchon, order-anot bar guri don. Hintu actually anti party gottonde ole tara. Udo guri amare anti party guri don. Te iben olode totally unjustified mistake, udo oye tara jen gotton sen. Esenattei mui ei Chakma Chronicle channel-o through di hobar sange olode amar General Headquarters iduyo hi hoi message dibar sange olode, hi hoi, ei je Chakma District Council-ot jibe nahi district president banei don, sibe olode totally hi hoi, ta activities ani anti party activities, anti party gore. Te hi hoi, enokke dhoronor manuccho judi tara ham goronde oi, tara party bo hi hoi, ZPM party bo district council-ot tigiyo no tebo, hi hoi, noyo solibo. Idu Changma council-ot Changma une heye no tebak. Hitte hole te je hamani gorer, anti party do gorer o gorer, starting hoite. Te ikkunu hi gorer, party fund-un misuse gorer. Je tengagun nahi collection on party torobottun, je hono hittettun, amar bego agedi hi hoi, former amar GS, in charge GS di Bijuram babu te hoi jeyegoi, detail guri hoye. Te hi hoi, aro mui hongotte, te jedokkani nahi fund misuse gocche, seni olode hi hoi, ije potro hissu harore no degai bekkani bana ta iyot oi, bekkani sur gocche. Te aro CADC ZPM party bore misleading gorer se. Hi hoi, sob somoi te hi hoi, toledi manuchunore, party workers-unore threatening de. Ekkena judi hi hoi, direct nahi hi hoi General Headquarters-ot at goron, minister loi dega on, more bypass goror, amare bypass gotton, ei se dhoronor. Judi sendokke gorode oi, te hobode suspend gora obo si, bile party-ttun expel gora obo si, bypass no goccho. Te senokke judi, senokke manjore judi ZPM party hi hoi goda daittogan, CADC daittogan dede oi, sei dhoronor leader-e ama district council-ot hono party unnoti no guribo, jado balen no obo, dejo balen no obo, bana hi hoi toledi no jebode. Te hi hoi uju hodani judi hole bejar pai. Retailer-o bepare hi hoi, ami hagoj legilong ekkan. Te siyen te pelo, siyen doi bejar pelo. Siyot ami ekkano hono mije hoda no hoi, bekkani uju hoda retailer-anot. Te hi hoi, mo agedi hoi jeyonde iguno dokken. Ami receipt-aniyo degei pari, je retailer-ani der, jigunottun nahi bej tenga pai, sigunore dede. Ui hom tenga pele sigunore no de. Jigunor nahi hom tenga pocchon ekka 20,000 ba 30,000, sigune hi hoi recommend no pan tattun. Heyonde olode jigune bej big amount, highest amount don, e sigunore dede. Seni okkore hi hoi retailer-anir auction-ot de para guri dede. Je bej tenga di pare, tare recommend gocche. Te aro te hi hoi, ZPM party-r principle violate gorer, violation gorer te. Hitte ole ZPM-ot hoyekko bari gom gom rule niyom karon agon. Te sigunor biruddhe bek hamani gorer. Hintu General Headquarter-ottun hono hissu seni talain no goron hinei bana minority GH-ore hi hoi bejei don. Te sibe olode te iyo nije hoi, hi hoi mor hi hoi party workers no teleyo bana karon deyan teleyo oi. Se hodagano te hoi senattei karon diyan ne jen hoi siyen. Te karon diyaneyo te gob de. Ibe jabot tai OH Vanlalhlua tabot song mui jen hong siyen obo final. Ei singirinei sibe loi hi hoi te dangor gurinei hi hoi bol gore. Te cross party dealings. Cross party dealings olode te ecche party-t amar hi hoi te agede ZPM-or leader, ZPM-or president, te gorede onno party-undoi at gat line, onno party leaders-undoi. Te sen hitte gore? Te nijo tar satta otte. Te hi hoi sagori pebatte sai, sagoriyo togai, te hi hoi undi beja hineyo gore. Ei se dhoronor. Ei seni olode hi hoi tar karjokolap. Senatte ei dangor dangor jinissani, dangor dangor buloni guri ejer hinei, ei bojong hamani gorer hinette, te amare yo ektal dorai. Iben o ek prokar ei suspension-an sei dorottun oye. Hitte hole te mone gorotte igun thele mui bej lasting no gorim, no tigim. Hitte hole tara uju uju report-ani nitto didon General Headquarter-ot. Te hi hoi, ami judi uju report-ani di didi oi, hono ekkano mistake no or amar. Ei senotte tara signal-o peyon gome guri after village council election. Begottun akkoi mui ei Chronicle, Chakma Chronicle unore mui juju janang. Se poredi amar duk suk prokash guribatte jidukkun pittimi manje sebak, tarareyo mui juju janang. Mui ikkine, mui 2009 Ingrejit politics-ot sommong, village council general election-ot dareyong, darenei uncontested oi jeyegoi. Singiri singiri serially guri di term uncontested oi jeyegoi, do term village council president oyong. Tin barot election oye, siyot o 150 250 obode di jitto. Te mane continuously tin term village council president oi jeyongoi. Te se poredi village council-o toropot no darangar mui. Te manuchunore gojei dong, tarare bol dongoi di ai. Gelle MDC election-o term-ot 2022 Ingrejit mui jokke district council-ot town planning committee chairman elung, sokkene mui town planning committee chairman bukke bade ZPM party-t join dong. Mui join dina lokken bortoman Mizoram state-ot assembly-t boi agon tara ikkini Chief Minister Advisor Pu Lalmonpuia Punte. Te more nije receive gocchegi, phulo mala gojei degi. Se loge ikke Home Minister K Sapdanga-o elo, tara more gojei loyon di egamone. Mui je party-bot tang, se party-bot mui hub dole guri ham gorong. Nirobe tang, pul pala iye no gorong mui ole jempai. Party-r iye principle maninei solong. Te ikke ajol hodat jem, ei General Village Council nomination file-or agedi jar jar constituency te sebakkoi jebakkoi party ticket manuchchune cooperate gurinei ticket dena, VC candidate dena daitto. Amar bei, hojpeye guro bei, 13 Basetelang MDC constituency-t por por tara er agedi set term continuous guri jeye, sekkelo mor hinadi bej mada hedek gora no pore, tare bol dong mui. Te do ikke ama loge nei, pele jeyegoi amare. Te sorgot jeyegoi, te tar uddiccheyo mui tar atmagan suk santi thebatte, santi pebatte, jidu thedo sat santiye thebatte mui Bhogoban Sommok Sombuddhottun neto sire bondona guri tinbar bor magi dong, tar atmagan sorgot gele sorgot suge thedogoi, jidu jormo debo sat sidu suge santiye thedogoi, gome thedogoi, ette bar bar bor magi dong. Te senette ikkini se constituency bo je hono jaga ekko hali no thai, senette se constituency bo mui handling gorongor. Te nije district president amar T Karan Dewan Chakma more dakke, dagine order ekkan nile dibar seye, order-an no lagibo, current nei, laptop-ano jaguluk oye, bojong oye, immediate mane ekkan hagoj likki. Mane village council-or je unit president than, sei unit president-une constituency in charge Polona Subhagyo Changma loi cooperate gore gore mane in charge hagojchan di. Te jeyong, hintu sakkeyo mui osuk elung. Tu jeyong osuk guri, osuk mane mor baragadi attan no solede. Serbo village council-ot gelung, bekkun nomination file guri dong, ikko ikko first jeyong Debasora, satto seat agon, full seat. Nomination paper ana aje dilung, file guri dilung, fill up bekkani guri dong, te joma don doi. Te senor poredi Samnisora gelung, Samnisora fill up guri dong, sot paccho seat, full seat, sot fill up guri dong, sot file gora oye. Se poredi Basetelang two gelong, Basetelang two do sobo seat, sodo full seat file gora oye. Te se poredi Sallu Telang gelung, no pari no pari. Sodo full five seat, paccho seat, full seat ai paccho sot. Sodo nomination paper ani dole dale ana aje dinedi file fill up guri aro file guri diyon. Piri ullo elong Songte. Songte ejenar pore scrutiny doitto nitto phone gorong, bekkun thik royon, bekkun okay. Mor hitte piri Songte epeyong, mor bangedi attan osuk piri henette Aizawl doctor-e duje peyonge. Doctor-e dujene se hisa doctor-e daru dilo, injection mari dilo, aro piri elungoi. Te serially guri aro Debasora gelung. Sot meeting dilunggoi, se poredi Samnisora meeting dede, sekke mor district committee torobottun manuj jigun mui bacche royong. Sidu dilung meeting. Te gelong Bajetelang two, sidu district committee somotto ekko loge meeting dilung. Party-r contribution, party-r mane bol dongotte ai, constituency ZPM party bobissodotte. Te sot meeting goranar pore te 5 tarigot meeting de, te sot amar suspension order-an 4 tarik oye gurinei mui mobile-ot peyong. Meeting di, si jijab ekkani guri garai. Karan Dewanore hoyonge iyen hi bepar de? Why? Te more hoyede obo sini hissu noi, apology sigar gor. Te mui hiya, mui dui no gocche guri mui hitte to apology sigar gurim. obo iye gor, rejoin gor. Ta hitte rejoin gori? Mui ikko senior party worker, iye jidukkun ami ZPM agi, mo jidukke senior ekjon o nei. Te obo, toi restrict gurim hoi ai. Te aro piri ulo Longpiyat gelong, Longpiyadot ZPM party organize gurilong, meeting gurilong. Te se poredi more olode je time, short time no hulor, direct Parba jebong, Parbattun pitti toma idu dibong Debasurat. Te no ejon, te se sunyonge phone gocche hoide, te undi iye thega hole dile ami jebe indi no eje, indi do mui sale ecchong hene. Sritturai mo hoda te more hitte bijar peye, mui do hissu hobor no pang mui, hissu dunnei gurinei. More mone horo mui bijar peyonge, more bijar peyede siyen hoito mor babongotte ai mui. Mui do tare hissu oporad no gorong, hissu no iye gorong, bojong hoda yo no hong. State level-ottun hoyon de amar party unit committee torobottun durinei mane ugure song jebode. Main ole unit committee bo jen recommend guribo sen ami accept gottong. Ei se unit committee president ni original ZPM ore te hinang hoide retailer thief se tender recommend gocche. Mane retailer an duribette se local unit ZPM president ni local manjore tar original ZPM ore recommend gocche. Se recommend an president o idu ani dong. Debasurat Kalatum Chakma unit president elo. Te Bajetalang one-ot Puspomon Tongchangya, teyo sidu original ZPM ore te recommend gocche. Te aro se bara Santi Kumar Chakma, te Lokhisuri unit president, sibe te Puchuri unit president Birobhodro Chakma, dijone ikko retailer tara, diyen adame ikko retailer, tara ekjonore gocchon. Se recommend ani ani dong mui, recommend ani ani dinedi dim hoi se o hi bacche roye. Piri selunge poredi jinye recommend banei der. Ajolottun picchu bacche roye party office-ot. Setta song bacche roye. Te dilogodi hi agedi MNF agon, elak ejo MNF agon, hobor no pang tara manuccho de BJP jeye. BJP jeye hijeni hobor no pang mui. MNF do sure, jat Debasora ibe hintu MNF party village council elected member o pu. E sigunore recommend gurinei te mui hulunggoi, tomar no obo, tomar recommend ani no solibo. Amar district president-e recommend no gore, anti ZPM ore recommend gocche. Tumi je ZPM ecche village council election-ot fight goror, bol dor, siguno biruddhe tomar loi je fight gotton BJP jat. Bego agolotte iyot ama ei sejjono torobottun ei Chronicle toppettun je amare amar monot dukkeni pogodang guribatte sujukko ani don, tarare dhonnobad aro huji gojang. Te iyot jidukkun ei video bo sebak, ama pittimit jat bei, bap bei, ma bonuni, tomare bego agolotte juju gojang. Te mor politics-o life-ot idu Chakma Council-ot jidukkun bap bei ma bon agon, bekkune hobor pan. Mui je party-bot ham gorong, doromoro guri ham gottung. BJP bodu hindukke obostat ham guri einei huttur lungi logi, siyen goda hobor pan. Te iyodu ZPM party-bot 2023-tun duri ham gorir. Siyot MDC dariye manuj nei, MDC darilong. ZPM nang no pan, ZNP honde. Aro hi hoide MZP hon. Je jen mone hoi siyen nang donne se lokken. Te noyo sinon ZPM. Te se jagat darinei 19 bottoi mui MDC, general MDC election-ot 2023 dibe tiyong. Te tobuo party ham gurinei district president appointment don, district president oinei onek jittur pare party bo progress guribatte unit, block baneye. Te banei bunui se poredi MLA election 2023 elo. Siyot hono jone dariye nei. Nole Buddolili daribatte elo, te mocche, senotte baddoi hono jon dariye nei hine mui dari di piyonge. Lastediyo no darang do. Bole ole niyoman hoide solisso purei de puribo. E baddoi dari di piyong. Na bile mui MDC-ttun duri darade ek tenga party-ttun loyong ni. Mui ek tengayo no long. MLA bo do senukke. Hintu Mor je bektigoto party bo ham gotte je tenga poije onek, mui do mo jibonot mui party ham goronge mottun horoj guri guri. Te iyodo more je corruption ebar bade pele lakke, je ikke bottoman district committee boi, mui jokke MLA dariyong, tenga makkon campaign-ot jebatte, tengayo dong, gariyo ready guri toi dong. Tara do je hono MLA election-ot moreyo bol no don. Te tahole tara anti party gocchon de siyen goda hobor pan. Idu Changma Council-o manuchchune goda hobor pan. Te tarare do ami senukke gurinei hono action-o hodayo meli no duri. Te tahole ikkine babi sadok, bab bei ma bon. Maturity jinissano bojoman ham gore. Manuj bana lega palle, legagan doi ham no sole. Jinissan olode siyot maturity lage, je legagan aro je gyanan. Ekkui gurinei sot sinte judi dharona no thele, manjor se shoktigan opobebohar oi jai. Te iyodo Chakma Council-ot je ZPM-or district committee-r shoktigan je opobebohar otte dokke, jemon ekka agedi amar GAD general secretary, general secretary in charge organization Dangu Bijuram Tongchungi te jen hodagan holo badi mudi gurinei. Noi de noi, oi do. Mui hintu laje no honge ai de. Karon ami maturity oye, boyoj bej. Ami senior, ami elected leader oi jeye. Te ikke bottomane jibe president age, jinghani do te hono village council-o member-o no oi. Te iben jinghani tige do obo no obo seno hono porisima nei. Karon bekkune ta sodor bu, ta sor boyo bonno de. Tullu honde sibe. Ta suri boi. Te se jagat loge jore vote don doi Congress-ot. Mui gome guri hobor pang siyen. Te se jagat te ikke goda Changma Council-o lead gorette party-t. Te ugurediyo mature, immature tara eto report gurinei oi. Mane hi soler, hi no soler, tara de je mui hi hoide official candidate ijebe hoborani lodak. Henotte mui bangi suri hoyongoi. Bobissotedi party bo tole puribo, ame duj diba, tui hitte report no duj hoba. Mui jone jone jeinei bekkuno idu hoyongoi. Eni hoinei oi mone gorong ittun resolution loi loi sidu amare primary member ani suspension guribette ittun resolution padeyon mone gorong tara sidu guri don iyegan. Ja hok, iyen do pittimit hi hoide je sottogan padi udi, idu Chakma Council-o bab bei ma bonune tumi je more hobor po, mo character-ano hobor po, ebong mor uddecchoniyo prai bej bage jidukkun geni guni bab bei ma bon ago, tumi hobor po, mor uddecchogan olode jedok bilon mui thang baji, sedok bilon song mor uddeccho olode sot podedi jittur pare solibatte, je shoktigan mor adot pocche, gyanan adot pocche, mor monot pocche, brainot age, mor attabot age, sini dol ham ei somajot, Chakma somajot, ecche manobo somajot, sob hittedi mui dol ham guri jem bilinei, mor uddeccho loinei jot jedung sat dole ham guribatte sang. Tobuo ikkine ekkan ijjotor bebar, iyen ekkan amar ijjot marana oyede. Mui do laje senotte bej, iye, hi hoide, hobatte yo no sangor. Hintu bobissotedi Mizoramor poristiti buduli gele jokke tarayo baluchara obakkoi, sokke te abilicche obakke. Somoy honodin tani ani no pare. Somoyer kaj somoye gorana. Te ikkine je manuchchune amare je tarar shoktini opobebohar gurinei onyo jonore je endokke mane hi hoide ijjot dedon. Ini ekdin je tarar hi hoide debogon hoite manobe, ba Buddho ecche jidukkun Jisu age, ecche Allah age, Hori age, hi hoide hissu no age, pittimit je ekkan sottogan padi udi, ei sottogan padi udibo ejette general MDC election-or poredi aro general MLA election-ot. Mui bej lamba hoda no hom, jonogon tumi olode ikke bek sei ago, mui ittur song mo hodagan hoine hoi iyot duje dongor, bekkunore juju patturu turu.